Getano na boiga setingima asichishilingi weyemo ni unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Ni gobare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boku bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo Spexels Opticians Goodka Clinic macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Yamano sana omwancho murigire bikataseni Ndizi TV na manganya leko bagakorekana kurubwa kitu ikirachinga kibunechi kati yabo aba MCA ba county Nyamira banyaleko bakwenekia aneno kubeka Kisii cyabo inde banyaleko bako mu Rusia abisyo mugaba na ba county eyo ya Nyamira amos nyaribo nagekogera emarago bayavono gukobulya bunaye omwancho umurigire bikataseni Ndizi TV anene omumenyi we county ya Nyamira ine mbusanigite negetambukiro kiaba MCA gausegati ya umurwa wa MCA kubase county ya Nyamira kobeka Kisii ngabanyare koba bakomurusi obisi umugabana we county iyo sange karengere kiago amona integweterase enamba yesimi yiriga ku assistant nabo weterase mitandao yaitu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo wetera CNSMO ili ya YouTube na Ndizi TV News nagosogerie emarago ya bono karibu sana nariko bagosanga amona incha yanyareko bagwateka kurwa kieta kwikira chinga kibune cyori to kubatanere wetero mono bwimanyiriri gakoro kwa Joshua utelitera na kwa Josephat Amisi ngura nande asekero getariga tambeli to nyareko batogosanga amonae. Yemana sana na karibu onyareko bakwema nyabwesemye naboigo onyareko ba okomanya nyareko bagwateka kurukingongo gati ya be county ya Kisii Amayia Chinsa Isato chiabono botokoneka gochakorwa se county ya Kisii senya gitari enene ya Kisii teaching and referral ime county ya Kisii ekobwaterana amo nenya gitari ya Nerayan yekorwa sinse ya India bono ya chakire omoroberio bwokoringoria nabo igogopima abantu bali babwate obokongu bwokorema bwa amaboko nabo igo amagoro asekerenga yo kweneke ngabachire ko bagopimerwa amagoko nabo igo amagoro chi plastic yaranyara ko bakweneke bunanyare ko bagako basira ase obokoreri bwabo bwakira lituko mujego inigo nyara ko bakorekana lituko lya rero soko bwaterana gati ya county ya Kisii nabo igo yenyagitari yokorwa sensemo ya India buna egetambukero ekemo yokweneke buna ane sector yogo chenume county ya Kisii nyalire ko ba gegosirwa sencheri yogo ikiranu omosaki oito mangana maya milde mumanyi anyara ko bagoikirana somo yego yo nabo igo twariganire robotiro ko batia abantu babutoire amagoro korwa ase orugongo rwa Gusii ne county chetanaine nigo baratie konyora obokonye bwa magoro yokorosi gwa gose artificial limbs korwa ase familia yo monchoria SK Sha kubwaterana ne kiombe kya Narayan Seva Sanstan ne nyagitali ya Ketiaret ase bono batebire igoro yo murulyo yu eronto wate kambi ya artificial limbs kunga prosthetics you have to what is for the last 3 months. Usually toko in the field tuatara tuanyora banta bakuiramago banda bache clinic nomo tu register ene program ya trainer nayo mitokorwa mara coffee wetro munyagitale monno Taylor kunga Anil Taylor so ase ando au benefit to from age 6 mpaka 70 so kero muntongo kwenye kare kura se program yega
So I am the today's sponsor. I am the sponsor. I have sponsored 100% to all these limbs. Today is the measurement day. They are going to take the measurement today, and then after 3 months, when the limbs will be ready, it will come all the way from India. If God willingly, we will support another next time. Omonyagitali bwokurwalia amauga gose orthopedic ase nyagitali ya KTRH nigo bono ateba abantu abange nigo bakubuturwa amaguru ase ngencho y'oborwaire bwa kansa oborwaire bwa sukali emibasokano y'ekipara hagati y'ebinde ebinge nigo bono agania balia bwabwate obokongu buno obwo bocha kwelikya mono ngende kogera bakonyora tubwate kese amputation nyinge chipikipiki chigachicha challenge gashinga musane tauni ya kabentu wate sukari kero utaramanya no sukari mapema ebera kwiroro chikonyora wakora repetition ntu wate na cancer cases etachichabe is the leading na diabetes so yabia andre michande wa tu kera bono iga kurwa tu anse ko register abantu more than 100 bono nigo SK Sha uyo orwa obokonyi nigo atebire buna magaga yemetenyi etatumba chekonyora amagoro ayo na nigo abwate ebirengererie biya byo kubakonya bali babutoira amagoro banyale gotara. Once the people they get this normal limb with the latest technology, at least their life will change and they will be able to walk. So that is what I will be glad to see them, everybody walking. They have to talk about measurements. We end up to molding. Maybe after 2-3 months, and then to communicate na vantaji na bajesi minto bwate. Bachi kuyam artificial limbs yabo chire ready. Sensemo yabo abarwaire abo nigo baeresera emechando bagwetera na gwakambuya ase obokonyo obu. Na services ebintu birina ro kora totego korega asio ko nyorera ro yerega asio konko ekora. But no kalemerero bagimana wabore. Ona ase project yogokonyo artificial limbs nchengo sabambuya. Ase ngencho na wakonyora anyora ko gokonye kase nchira ya mose yende. Naweza kuwapea asante kwa sababu nikipata hiyo mguu naweza kufanya kazi ambayo ilikuwa sahihi siwezi kufanya. Wetera kinyimbechi. Tinukonyara kutarana na katari. Konya tisi artificial reg mama guraba de bagutwa. Aturare byasane kera nabo to kujikonyara gutara. Muna ntari ngo gutara. Anda basberende ke size kagendere buya. Batokonye abuda twakorire. Na butora bia karotora nyare kumu from one place to another. Golipotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Diamono omosaki oito mangana maya Mildred Momanyi sorobotirwa senchira yoboi kiranu totigarete me county ya Kisii anene kurwa se constituency ya Bonchalia asorobotiro kondokia ase abantu bane banyara ko bagusiria obugima bwabo obotuko bugokira rero magiga yomurero gosamba enyomba yabo abo kwirera barabo gosiria obugima anene asekenyero kelie kyabo nyando ikigotoka ime constituency ya Bonchali korengana na kirori nigo bateba kati ya bali banyara ko bagosiria obugima bwabo no mosibati gose omongina omanyenenge yo aboigo abana baye batatu abanyara ko bagosiria obugima banyana bonigo omugaka omonyene enga yenyara ko bakominchoria amakweri ase ogoetera edirisha nabo igonyara ko bagagosoka amono mwana we omoke gwemetenyi etano nevere aso mwana we wikera boninga gende to bakurwanira obugima bwaye asenya gitari ya Kisii teaching and referral no nyana boni go musakyo itoba mwana maja Steven Ndemo nyara ko bagwikirana ase ensemo eyo ya Bonchali nabo igotwariganira horobotiro kubwatia Bakoromba tebete buna makweli makoro kulendekera nyorire ya mate nigakoba maroro naenda Amayia Korengana ne family obotuko bogokera rero nigo muriro chageta nyumba ya abana yabwata abana batatu Cindy emiaka 10 William Mondeli emiaka 9 na Chantel Kemunte emiaka 4 abo bayete na gusiria magimabo abwabo
Korwa ase nyomba eyo nigo omorero orandete goika erumu ya baibori yabwata omogaka bwenka nyagosira omong'ina Carol Nyaboke emiaka 35 amo n'omwana omoke bw'emeti 51 ogenderete korwanera obogima bwaye ase nyagetari ya Kisii referral. Ketonya omorero obetete korwa ase nyomba ya abana nabo twatema bamura baika mapema nabo batema banyare gokonya abana abo bakonye ne family yakini yabakong'wa kitambo keria bari gotagora omorango ase eng'encho ekiriri kienge gokong'wa kitambo keria batagora ekiriri keria baikakonyora ng'a kere bagosokia omong'ina bakomwera baikakonyora ng'a omong'ina ere osirire nabo twatema ko bakonya kere basoke yasinya lakini egoefiane yarente etindo naka etirisa my brother ikarenge korera ne korume ngaki nkonye nake tirisa ekere nake tirisa osokeroro karo nera karo gasinyi kweta akura ntu abatang'ani goika twatema gotagora lakini twasinyu pi muntu twatang'ana gosoki no mwana oyu bw'emeti 7 korwa omuntu kabere twaminyoki mama omwao omwana oyu mwana oyu nchera kugenda nare biyake lakini goikanya gitari osire rororo ekenyoro nigo giatigaire ase egesunte giokomanya ekigiachagetie omorero oywo obotuko bona abo ntokomanya ekesi eki kiagera stima nyarenga torache totena ne stima yakosi ebi bionsi ne gasi yarenge nyomba ntwanye soki kere biyete kene nkeyo haita ntu torata no muntu okorae ono stima yarenga nyomba amba utete konye baka barugire baharagire ngayumorero yoro kona no suspect tunga ni kama ni mtu alichoma. Kisa cha moto ambacho kilikuwa kimetokea bado akijapainika hadi sasa hivi tunavyozungumza. Hii mambo iko katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya investigation aswa kenye kimefanya hiyo moto kutokea na kupoteza maisha ya watoto 3 na mama mmoja. Tunasema pole kwa familia na tutazidi kusimama na nyinyi kuanzia sasa hadi dakika ya mwisho. Nonye emibere ya nyagusira kigakira ase enkendo ya KTRH abanyakenyero nigo bono baganeti amachibu yogosira kwa abanyakenyero bamwabo bane. Aiga na sense moya St Peters Bonyando asa abanyakenyero benseme bagendrete goichanera ogosira ko mongino yo mamu na abana 3 asa na bateru na gati ya biribikagire gochakio omorero oyo stima teri gati ya besencho stima yale ngora sense me yo botuko bogokiera rero asa na babolria ensemo ya serikali kore kibune yakondo botuki bwaime kwene kibuna nikerere tomore kunyara ko bakogochaka onye na abantu baireiro getambo kerogie serikali ko reporter ya Ndizi TV korwa enseme ya Bonyando egotoka se ward ya Bugiakumu ebunge ya Bonchari county ya Kisii elietariane Ndemo Steven Mbiyamo no masaki oito mangana Amayia Steven Ndema soroboti urwa senchira yo bikirano kurwa se kenyoro Kenyamondo egotoka ime constituency ya Bonchari togosuka motwe maiga yo chakigwa kwechi serikali chechi county se constitution yenye litokobe gweti bo mwaka w'ikirubere na 10 bono nigo obokoreri bwechi serikali chechi county wanya litokobe gochakiwa bene na boigo ense ya Kenya kanyara kobage kubaganwa sechi county emerongo ene na isano na ibere korende sobokoreri obuna manganya liko bakorekana gati yabo anene ogoteneri bwechi serikali chechi county koegwa libagali nene banyare ko bakweneke ngabaikiranirie amagendero sechi county echo kubatekana neke ngese kieri chiko namba 33 anene kengese getangani nigo enanete obuli bagali abene guchia saba MCA ba chiwodi imeye chi county elio kweneke abuna manyarire koba bakoaka ekura yokomurusia omugavana kubwatekana anene na mamocho ayo anyade koba gagokora kubwatekana boigo na sekengese kyo namba 40 yobokoreri bwechi county ngeranete
ensemo enene yereye gose bwanete kobage kubwatwa elio kwenekia buna omugabana uyu nyare koba gakurusigwa abisigati yabo gose gatiye Chinsa mo semero beli nyare kobage koiro kwenekia buna omugabana nyare koba gakurusigwa obisi naba MCA konyara koba kwenekia ngabasangereirie chisigena cha ao elinde banyare koba bakobeka omuswada bwokomurusia ase abisi omugabana we county iyo maga yabarabugwa kachikura boigo nigo bakwenekia buna banyarire koba gosengane iyo yanyare koba gekuirwa mpaka ase bunge ya Senate ase boigo bakonyara koba wakachikura elio kwenekia gosumu governor uyo ngotigarara obisi gosetari koba gagotigara obisi boigo omwancho muri nyora boigo kati ya mamocho aria omugavana aranyare koba gakurusirwa abisi no butumeki obo bebwe nibo na aboigo boteneneri bwechi sector a chichi county ase aba MCA boigo baranyare koba bakoerera na boigo kurwa obo ene bwabo chingaki echo omugavana aranyare koba gakurusiwa ase abisi tokora na ime county ya Nyamira nigo aba MCA merongo ebere na batano na batatu banyara koba kwenekia kubeka chise ichiabo ilinde bamurusie abisi omugabana we county iyo Amos Nyaribo korengana na baraburingo batebire omugabana yanyara koba gutumeka abisi yaye asenchera etabwenere tigati yabo ataranyara koba wikerania chira anene ase chi sector chobo koreri ao gati yabo sector area yobo cheno bagukwana amone nyomba choburalia nigo aba MCA boigo batebire anene kiganja kirigi basari kenere koba gutumeka ase enchera itabwene tumusakyo ito mangana Amayia job mangi kule county Nyamira ni Auta mange. Mambo ni matatu kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi angatuke peke yake tumungatue bila au tatu tupeleke yeye jela. Ase aba MCA emeronge 35 mbaro tutachisigine cha choko morusia korwa sekerogo omugavana bwe county Nyamira ase omono bwe Kenyamorero verification of signatures omuswado unigora chiwikigwa ase bunge county Nyamira wiki ego cha Jumanne abantu mwarora basainitie motion nandirikira very well headline etaiteko tebanga chisigina cha chiko support usukurusi kukumusike Amos Nyaribo office kara chasio kirenda nyorunga intu to kumungacha ingirenda no nyasaye ni sinero na bikumuyore 28 big signatures. We have done it today in a big way, and we have the strong 28 men and women who have signed down, and we are ready to remove him from the office. Bakoro no mokonyi bo monogeri Tadeus Nyabaro omokonyi bo abale abange ase bunge county Nyamira Duke Masira omo MC obonyamatu cha Julius Matwere negati aba MC baikirana ase okobeka chise ichi abo choko morusia korwa sekero go governor we county Nyamira. We will support a motion yoko rusumo governor by impeachment. Igo aba MC to ikira totally back. Nende tego wakishira bandu baminto banyamira nga diria mwa mochigote bibunga twagorirwe oyo ore tueta yoga ntuntoragoro. We have this evening started the process. We were supposed to discuss this motion tomorrow Friday, but due to unavoidable circumstances we could not make it. We realized that there were technicalities, and therefore tomorrow's motion has been put off until next week, on Tuesday 26th, when we are resuming from our recess. Egachama moto bako mubunia nogo taikira ni chira liereta bamenyi be county Nyamira chama genderero ase chiwoda ogotasira chisemi boikiranu nogo taikirania obokoleri asinyagitari nama mocho ande bolinga inki gekogera no Nyamira gugocha butuko kwanyore ire gesunte okuboranga igore rigati nyamaronge rigati ese mama samba su montabwato buli moya kamia saba why ine town obishingi tuko na kobero bisia gabana abwe miaka yo county commissioner aintu tubwate chibesa cyabera rocket die budget miaka yonsi igatuko na tuko twaro bisia una oversight yere muna togo into tocho rekurigere yebintu bye count tuarigere na tuamanyire amagoso na rororo asobo korali korwo bisia executive. Which aunt to anybody.
mbate bambali kogosononde korende ekerenga kiabo ekenene noko enekeri chiko nkobwatigulire ase oboikeranu na kugayana enjira eniwe kaunti Nyamira ekobage gotumekwa kwamba kuna vitendo ambavyo ni viovu ambavyo tunaendelea kumulika. Kwanza tukiangalia madawa, hakuna dawa kule hospitalini. Tukiangalia mambo ya bursaries, mulisikia kwamba ikiwa lisemalo lipo, kama lipo linjiani laja. Ndio maana tuko hapa tuweze kuwaweka mateka, tuwaweze kuweka serikali ile iliweze kufanya kazi jinsi ambavyo inatakana kufanya. Kama hawezi, aende nyumbani, mwingine afanye kazi. Tegete teba no bosibole no marembe tutete kuligiria Abanyamira na ande gasi yenyi gweta abantu bakara otenga abantu mbaja baretwa ngabacha nga bakure mukure gasi yeito toire kikatiba no gosudigereria serikali eli na ne sabari tole totagete na chakaritaga ninga totagete Nyamira yaito edevelopu kurwa sebunge kaunti Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbiamano masakio ito mangana Amayia Job Maangi kurwa se kaunti Nyamira se oroboti urua senchira yobo ikra noroboti urua ye Job Maangi umanchu marigiria yakora liboli toline emaragoba ya bono ine aye omo menywe kaunti ya Nyamira mbwanchiranete na egetambokero ekiaba MCA ime kaunti yogo sangirira chiseyi elinde banyarakoba bakomurusia umugabo na bwe kaunti eyo Amos Nyalibo Amisi asigirikeli bagotenga taranya ko bagwikirani chira na boigo iganyare ko bagotumia Amisi yaye asenchera etabwenerete karangari kiyo igokera bekengo sane maragoba ya bono wetera sen namba yesimi ejiregago ACTV yago na bwo wetera sen mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwo wetera sense media YouTube ngorigere tore karangari kiyo ya maiga ya chiroboti chikobwata kotigarite ime county ya Kisii omwana enyaroka ngati ya abali bagenda toko bagwetera amangana amakongo chinga kibagenderete amone chisemi chiabo kubwatikana gutaikirania amagani ao gati yabo anene ebitamba biri byobo chenu ebyo bakubigania kera omwalia bwomutenye ekogera serikali kubwatira na amene byombe bitali bya serikali byanyere ko bigwesokia akwene kyabuna byanyere ko bikwena na obokonyi alitko lialero ekiombe kya Forever Africa Power Dada iko kyanyara koba gego sangerekana ase skuru ya Nyangena yego toka ime constituency ya Bonchali asabanyara ko bakomerana amana bana beskure yo gati yabo abana chinyaruka boiga asabanyara ko bakubasigeta ko basemie amange maiga yaye nikyo eboteneribwe kyombe kiboigo banyara ko bokorwa obokonyi gati yabo ebitamba bya obochenu gukia sabana chinyaruka nabo igo chitisho kiranyara ko bachiko bakonya se emerobelio yabo yakeralituko omosaki oito bwamangana maya kama anyara ko bagwikirana se skuru yera boigo twariganiria orobotiro kubwatia abana abanyarokani go bagenderete gwetera amakongu ao chinga kibagenderete ne kisemi chabo na kioke yiyeire ekiombe gia Forever Africa Power Dada kiabekire emeroberi ao asechi skuru iriogo ikerania amagania yo ritukoria rero nigo ekiombe kioge ikerana se skuru yoboroso ya Nyangena asekiarua obokonyi ao egati yebitamba yobochenu ritukoria rero tore Nyangena DOK primary school asetwachiko korato gosemia omoiseke omugusii kumanya challenge abaisike bagwetera kiagera abaisika bange skoga ese ya Gusii yanyare kane kororoka nanga abaisika bange bagutwara obunto mapema okonyo mwana gwatu gutuka class ebirasi ebibike kera twari periods bandi bawo bali ku understand sasa rituko yabona kiki twacha ne timu ya Forever Africa na wa volunteers twacha kubasemia bagere kumanya inki bagwenda okora. Tumekuja kuongelesha wanafunzi haswa wale ambao wako karibu kuhitimu na tumeongea mambo mengi zaidi ya usafi, menstrual hygiene, tumeongea mambo ya adolescence, tumeongea mambo ya teenage pregnancy na vile vile tumeongea mambo ya career na mental health. Tumeongelesha wasichana na pia vijana wetu. Nonyana bo ogokonga kwobogima ngati yebitambokero byeire abaibuli abange utanyora chingaki n'abana babo ebintu bakobeka kyagera konyora abandi abange bakungainwa ebintu ebisini omwana ogolerwa ongainwa kyagera mambye no muguri gwasto kwanya omwana ogomulitare kyagera abaiguri abange ntori koira wa time kumanya omwana omwesikenki atageta abaiguri abange babele busy kokora chigasi bali kumanya omwana omwesikenki atageta. That's why tokwerwa twachaka ko semi omwana omwesikenki kyagera abaiguri abange squeeze muno bogima bwa kongire Kenya ye bakoligi
chigasi ba kora konyo rumu buri ari gasi akorera Nyamaragoba urali tama iti mwana mwesikenki awetera. Lengo letu ni kusaidia vikundi mbalimbali, very many communities, na wale watoto ambao pengine hawana uwezo. Tumeamua kadri ya uwezo wetu ndio tunaweza fanya. So aborokia na aborokigwa be sukuru iyo nigo bagokeire obokonyo bwo. Nawashukuru sana kwa sababu mkoa wa karimu kwetu. Kwa siku ambazo zimepita, miaka ambayo imeenda kwenda nyuma, mmekuwa pamoja nasi, mnatukumbuka, mnajali mtoto msichana. Kwa hivyo hatuna budi kuwashukuru kwa yale yote ambao mnaendelea kututendea. Wakati mwingine tunawaambia karibu sana katika shule yetu ya Nyangena. Tunawashukuru na tumefurahi kuona wageni wetu wa siku ya leo. Kwa hakika tumefurahi nao, wametufunza mambo mengi na sisi tumewaelezea mambo ambayo tunapitia kama sisi wasichana hapa nje. So tunawashukuru tena, tunataka kila mwanamke aweze kutusaidia sisi kama wasichana. Ono ningo abateneneri bekyombe kibabuliryo bakonyi kurwa serikali ya kaunti ya Kisii ili banyare goikera amaganio ayo yabana kinyaruka. Alafu toko request government yaito ya Kisii County abana kamuna abeganto kwento kora toko bakonya ane mono nebinte bibia pads toko te muna women rep ya Kisii County nonya toto yani abega gotokonya ane mono tonge konya abana Gusii yaitengi Forever Africa Power dada, we need your assistance regardless of whatever it is. Lazima ikuwe ni pesa. Tunaomba usaidizi wowote ili tuweze kuimarisha watoto wetu. Reporter ya Ndizi TV kurwa skuru yoboroso ya Nyangena imeye county ya Kisii Cheriatana Apolinaris Akama. Biamono masakio ito Akama sarogoti urwa senchira yobo ikera nutogoska motue sekta yobo chanungati yechi sekta a chengencho echianyaleta ko bachiko bwatu ko kurwa serikali enene na bwego wikera sobotenene bwechi serikali chechi county bono nigo abakori emiremo be sekta eyo anene abanyagitari kurwe county ya Nyamira banyalere ko baba koenana anene amatuko gose chiwiki ibere go chia sobotenene bwe county eyo Nyamira isiyo mugavana Amos Nyalibo banyalere ko bakwenekinga baikiranirie amagani ao onyeti bali ko chiko bako yikirana nigo bono baranyalere ko bagochaka omogiro bwemeremo elinde banyara ko bagochikoba bawikiranirwa engeria yabo nabo igo benekiwe ngabanyare ko bakokora emeremo yabo sobokoreri boria bore oboikiranu bakoragwa no Secretary General Bernard Kerosi bwekyombekerie kya Kenya National Union of Nurses nigo batebire aneno botenerwe county iyo ya Nyamira semye kemenge botaranyara ko boko basukia ekerogo kyemeremo abanyagitari abanga banyare ko bakora emeremo ase county iyo ya Nyamira. Solidarity forever, for the union makes us strong. Ogo chenchiwa ega sikorua ekarumonta mentira masomo Nyamira tiana gokora yaganda misire yanyanyasire abanyakiombe baito toigweto borosana abali bairwe chiga basukiwe ngambana aria public service management tiana kubasukia no babwata marube atabwati besa ngakiura menye the press, and they are not offering services. They are in these offices bringing their claims, but disappointingly they have not been tackled. I want to say that the county government should look into this, and they should stop deducting members these training levies, and with immediate effect they should receive their reimbursement. Thank you. Tutafanya na chenye tutafanya na members wetu ita affect health sector ya Nyamira. So we have given them 14 days. If they are not going to implement, we are going to talk with our members.
Buna enchira eyemo yogutingia oborindi imense ya Kenya anene ase omubaga bwa county ya Kitui na Tana River. Litukolia lero nigo muwaziri bw'oborindi bwa Kithure Kindiki aigora bene egetaseni ky'abanyanyimbo ba JSU ase ensemu ya Managoini ase kirengagirio kwene kyabuna oborindi banyareko bugutingwa ase omubaga bwa county echo ibere korengana nere Kithure Kindiki nigatebire county echo chenyareko bachigotwara ogusagania ase miaka ene yanyareko begweta bono niko na kikeirire serikali kwereke tambukire kyo kwene kyabuno oborindi banyareko bugutingwa anene ase omubaga bwa county chibere. Officers ambao tunaleta hapa ni officers ambao wamepewa mafunzo maalum ya kutafutana na wale wakora sugu, wale wakora serious na kumalizana nao mara moja, just like that. Wale watajaribu kuingiliana na ofisa wetu wakijaribu kutumia silaha haramu watakipata, kwa sababu kama vile ilisemekana mambo ni mangapi? Etokosuka mutu gwetania abakori emeremo boborendi bw'ekikambani ky'abantu bene chimilioni 2 nigo barachikoba guchaka anene amaigerio abene igoro y'echinjira abene takoba bakwira na kwenekia buna banyarekoba bakubeka oborendi ase chikambani na bigo guchase abantu obabene amaigerio nigo ache magiga yense ya Kenya guchengera aso kunyora anene obosagani bwanyarekoba korekana aso county ya Nairobi asa magacho alia a Westgate okwana korwa ase ensemo eyo bazuru Mohamed Yurumunya kirogo bwa ebyombe bire byoborendi by'abantu bene ose chikambani bene ligatevire gosakurire serikali ngana nyare kobe kwenekia nyare kobe kubeka oborendi gochia semechi emenene libanyare kobe bakwenekia una banyare kobe kwena na oborendi gochia se aba Kenya imeyense ya Kenya. Ladies and gentlemen, allow me to reiterate that the aforementioned initiatives add the impetus to the ongoing reforms in the private security sector, which began with the introduction of mandatory security training in accordance with the private security training curriculum, a curriculum which was jointly developed by the National Police Service, the Kenya Defence Forces, National Intelligence, and many other players within the national security infrastructure, and conducted at a government-accredited training institution. The training is a key requirement for the subsequent issuance of the security guard force numbers to these officers, and we will be issuing the guard force numbers shortly. And as I had mentioned before, these are 1 million people who are distributed geographically, and they transcend all the spheres of our society. Omugavana we county ya Kisumu Professor Anyang' Nyong'o nigo anyarekobaga bwesokia kubaterana amona barai abe county ya Kisumu asanyarekobaga gusira na gusegeta chingwana echichigenderete igati ya obomubwazimiyo na boigo abarai aba anene ensemo elia ya Kenya Kwanza korengana na Anyang' Nyong'o igatebire amaganyo ayo obomubwazimiyo banyarekobaga kubeka bene ase chingwana echo nigo aligetie kwenekia bunanyarekobaga Keya egurube eyanyareko bagigwikera omokenya gati yabo kwenekia buna amagori y'ebintu by'engencho imense ya Kenya anyareko bagokeigwa. To state as follows. 1. That as one of the governors whose county bore the brunt of the protests, including deaths, we support the dialogue and would like it to continue to a successful conclusion according to the wishes of our party leader, Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga. 2, that we appeal to the negotiators and our leaders to give the talks a chance to help resolve issues that resulted in the demonstration. Kirokende aye nigore omokori omeremo ase serikali engana eye nigo oikorengeta senchira yoboikiranu bono nigo omuteneri bw'abakori emeremo ba serikali Felix Koskeli tukulia lero anyarire kobaga kubatuka engwana ya bene gochia sabakori emeremo ba serikali abanyare kobaga kubekerania amatuko yabo y'omutimuko nawe gutagenda omutimuka se engakintambe banyare kobaga guchaka omutimuko obo bene lituko liangi
nagyo gagokwana amonabari kibichi wizara aimeyomochi ona Nairobi nigo Felix Koskei atebirenge ngati yenjere yemoyo kwene kiabuna obokoreri asichia bisi cha serikali bwanyare koba asekerengo kirikiganirie amo nokugania kuri serikali. Number one, each and every officer with accumulated leave has to take his leave. And the policy of government is that you can only carry forward a half of your leave days in a year. And a half is 15. So going forward from this financial year, it is only 15 days that will be carried forward. Number two, there is no commutation of the leave days to cash. So we are not going to pay for an officer not going on leave, because there is no excuse at all, because each and every institution have officers who are qualified enough, who are able to take care of the office. Towekaime county ya Kisumu gwetania abarubi bechinswe elivu eyemo asali tukolia gatatu bono korwa asenyancha ya Victoria nigo banyarira koba bagutiga kogenda emeremo kobwatekana negeri batebire nigo ligoliria mabuta lyanyare koba likomenteka nabo igo anene okugania okonene chinga kibagendrete amonoborubi bwabo bwechinswe okwana amone chinyumba cyobora nigo batebire ense ya Tanzania nigo yarrakanire amaligoliria mabuta lirense nabo yabetereria bange babo otamboka goika ase ense eyo ya Tanzania linde banyara koba kwegorera amabuta banyara koba bakogenderia meri cyabo ichinga kichiri bagendrete koba bakoruba chinswe nanye nabo nigo banyara koba bakoborie serikali ya Kenya kwanza izyo boteneri bwayo murayibwenze Daktari William Ruto nyara koba kwene kyoligereiri na endeli goliriria mabuta ayanyare koba gakoirera ogokonga kobogima na bigoli goliri nyare koba likwera nanse rinde banyara koba koira na nyanja rinde bagendere no borubi bwabo bwechinswe banyara koba bakogenderia lituko linde aserinde ni karibu shilingi 200 na kitu. Ukienda baharini ufuoni kwa viziwa huko lita moja inakuja kwa sababu ya transport ya kuipeleka huko inakuja inaingia 230 ama 240. Na zote tunapeleka samaki zetu hasa za mbuta kwa soko moja na hatuwezi tukaimarisha bei yetu manake tunapigana na wenzetu kutoka nchi zote mbili kwa hiyo soko ya kimataifa. Mafuta kwa bei ya shilingi 230. Lakini jana tu kuna mtungi yangu iligoa Tanzania. Ilinibidi niongezee mafuta ili ifike hapa Kenya. Bei yenye nilinunua nayo mafuta Tanzania ilikuwa shilingi 160. If we want to make cost and effectiveness of our cost of living to come down or balance, the effect of increased fuel damages the entire economy. Baroba tumire ebirengereri byabo kubatikana nelibolire na nyara kwa yingo bolia ekiratua chaka Amayia Chinsa Isato na kubolia yo mwanchu muligereria anene omumenyi we county ya Nyamira ineno nyara tokobo isaneka amonege tambukero kia aba MCA bya chiward Amayia County Nyamira kosangiria Kisii elinde banyara ko bakumurusia abisi umugabana bwe county eyo ya Nyamira narega igokoro kwa Abigail ya usiku rwa Chitago Chinsa muchenya libali masaba agoteba bunagati yemeremo yaba MCA no kwene kinga banyara ko bakurigereria obokoreri anene bwa umugabana igoje umugabana tanyara ko bagwikirani chira na bigonyare ko bagutumia abisi ya ebobe nigo bale bamurusi limaryoka ase abisi narega iganero konga job kirioni kurukisemo Kenya Nyamira West mugirango agotanga obokoreri nigo banyare ko ba obobekegima Amayia County ya Nyamira Nelson Mochoge agoteba bono einemeremo etikarete ase aba MCA banyare ko ba kwenekia buna amagendera nyare ko ba gagwikera abantu ba county ya Nyamira byamara sengencho yo sange karengere kiago amona into mwanchu muri bigeta senikia Ndizi TV na gwikira unongo yaka almost mari Amayia Chinsa Isato chiabo no botuko tangira libagari bwakara mbia mona sengencho kwene kinga kwanyara ko gosanga amona into Amayia yana boigo emeroberio Auta gena tukabato kwaliganira kurwase geta senikia Ndizi TV ro nyara ko kwene kia una Amayia go chere gwetera century manyari gakoro kwa Joshua Auta na boigo gwetera century rio gine chibicha igakoro kwa Petra Mokere literane goro kwa Josephat Amisi na kuganira botuko obuya na boigo oborigereria obuya kwemeroberio imegeta senikia Ndizi TV.